Мәгәри ветераны, ауылдың хөрмәтле кешеһе Шәяхмәт Солтанғужин гомер буена Миякә районы Сәфәр урта мәктәбендә укытучы һәм директор булып эшләгән. Үз эшмәкәр язучы ла ул. Дәүрия һәм әллә язмыш, әллә күрәсәк исемле китаптар да бастырган. Тыуган якты өйрәнүче Шәяхмәт Солтанғужин һуңгы елдарда авыл һәм төбәк тарихын өйрәнә. Мең кабиләһе башкорт халкының көчле кабиләләренең бере исәпләнә. Улар Башкортстандың көньяк-көнбайыш өлешендә төякләнгәннәр. Көн итмеш шарттарын яхшырту максатында мал көтү өчен һыбаҫар тугайҙар, иркен тибенлек һәм бесәнлектәр, таҙа һыу, йомшаҡ тәбиғәт шарттары өсөн Дим йылғаһы буйҙарында үҙеткән. Хәҙерге ваҡытта меңдәрҙең төп төйәге итеп Дим йылғаһы үҙәне һанала. Миякә районы Сәфәр ауылы күп тармаҡлы мең ҡәбиләһенең күл иле меңдәренә ҡарай. Күл меңдәренә мин белгәнсә мына Сафар, Ҡаныҡай, Исламғол, мына өс ауыл керә. Ни шәптер мына Аҙнай боронғо ауыл тип иҫәпләйҙәр итне, ул кермәгән. Күл меңләр элек-электән үк шунда төп халыҡ булып иҫәпләнгәндәр, күп иҫәпләнгәннәр. Илсуғол, Күл, Ҡаран, олар меңлеләргә керәләр. Сурай мынамызда меңлеләргә керә, Мәнәүез тамаҡ ҡырындағы. Ташлыларда беҙ меңлеләр тип иҫәпләйҙәр инде. Мин улар белән осрашып һөйләшкәнем бар. Әлшәй районындағы Ташлы ауыллары беҙ меңлеләр тиҙәр инде улар. Уларҙың һөйләшеүҙәрҙә беҙҙеке маҡсат менән һөйләшәләр бит инде. Ауылға нигеҙ һалыусы кеше Сәфәр Тимаев тарихи шәхес. Батша заманындағы ревизский сказкаларда уның Ҡолтай улының исеме һәм 4 ейәне, йәғни Ҡолтайҙың улдары Баҙран, Кейекбай, Әзекәй, Яхья Ҡолтаевтарҙың исемдәре күренә. Шуларҙан Кинйәбай Ҡолтаев 1712 йылғы Ватан һуғышында ҡатнашҡан. Меңләренә соңынан бит аҫабалар тиләр итенде. Аҫабалар ер биләүселәр итенде. Ул сөнки теге Башҡортостанның Рәсәйгә ҡушылғандан һуң патша хөкүмәте ошо ниләргә, Ҡанзафәр бейләрҙән һуң барғас инде уларға ватчинниктар статусын бирә. Шунан һуң улар үҙҙәренә ер алалар. Мына Сафарҙың ере иҫкиткес ҙур ер бит. Аҙнай ауылынан алып 40 километр мына яҡҡа елдәр, Шатман. Шунан һуң тияҡтан Миякә ҡырҙарынан алып, мына был тау буйлары, ниҙәр, мына Тоймаян ерҙәре, Сафар ерҙәре булғандар. Сөнки аны Сафар тигән кеше 1744 йылына Уфи мискениға барып, канцелярға барып, Шилабити тип әйтәләр инде яҙғандар. Шулар Шилабитиҙан һуң ошо ватчинниклар тигән статусны алалар инде. Мына тирә-яҡлар элек әйтә торған Сафар аҫабалары тип, ер биләүселәре. Ул ерҙәргә хәҙер нитеп ултырҙылар. Томья, мына Ҡолтай, шунан һуң урыҫ ауыллары урнаша бит 1800 йылларда. Теге Даниловка, Покровка, Михайловка тигән. Иң кеселәре Кинйәбай Ҡолтаев булған. Документтар буйынса инде Әзекәй Ҡолтаев менән Яхья Ҡолтаевтың уның нәҫелдәре бик китмәгән, уларҙың балалары булған һәм үлгән, был нәҫел инде дауам ителмәгән. Бына инде Кейекбай Ҡолтаев беҙҙең бына бөгөнгө көндә Шәяхмәт Солтанғужиндарҙың нәҫеленә барып тоташа. Бөгөнгө көндә был нәҫел ысынлап та ауылда йәшәй, уның фамилияла дауам итә, был ырыу дауам итә. Беҙ инде бына Кинйәбай Ҡолтаевтан киткәнбеҙ. Кинйәбай Ҡолтаевтан атайым уҡ әйтә торғайны инде миңә. Бына ошондағы ҡайбер исемдәр төшөп ҡалһа ла, бына бында Арсланғали минең атайым, ҡайбер исемдәр төшөп ҡалһа ла, әммә ул һәр ваҡытта ла Кинйәбайҙы иң беренсе булып әйтә торғайны. Кинйәбай булған беҙҙең олатайыбыҙ тип. Күрәһең, уға ла инде аталары бына ошо исемде һеңдереп ҡалдырғандарҙыр. Ауылдың яртыһы бына Бадран Ҡолтаевтан килә. Бадран Ҡолтаевтан бына әлеге көндә инде Хәкимйәновтар, Шәрәфетдиновтар, бүгенге көндә йәшәп ятҡан ауылдаштарыбыҙ, улар инде Бадран Ҡолтаевтан киткәндәр. Ауылда 4 ара Ҡараҡайҙар, Шомолар, Ҡалмаҡтар һәм Сыуаш аралары бар. Тыуған яҡты өйрәнеүсе Шәяхмәт олатай Солтанғужин Ҡараҡайҙар араһына ҡарай. Шәжәрәләрҙе ошонан ҡарап рәхәтләнеп төҙөргә була. Менә беҙ инде менә һеҙҙең оло быуын кешеләре аша беҙ менә ошоларҙы таба алабыҙ.
Хәзерге яшьләр белмәй бит инде, балалар, укучылар белмәй. Белмәй я. Белмәйдәр аларның Кызыксынмай да. кызыксынмай да, менә без сак кына өлкәнрәктәр менә һездән карап, авылда инде хәзер бик үк олы кешеләр дә юк бит. Менә Иматкол Кунакколов, Көнәй Исәнгол улы. Менә әйтәләр бит наградаһыла уның килгән сафарга дип. Военкомат аша мин һоратып карарга әйтәм, чөнки ул бит безнең нәселдән булган. Атаемдарның Я, безнең нидән? атаемдар менә алар бер ишек алдында үскәннәр. Кунакколов. Көнәй. 2017 елда Сәфәр авылында һаумһыгыз авылдаштар байрамы оештырылган. Бернисә нәсел үз шәҗәрәләрен архив мәгълүматларына таянып эшләгән. Халыкта әлбиттә тарих менән кызыксыну арткан. Әмма буындан буынга күсә килгән, һөйләнеп калдырыла торган хатирә тарих та бар. Сафар авылы участвовал Сафар, участвовал при пуске Туксанбаева, аларның неләрен, припущенникларын, семьяларын. Сафар олардан яса кыйган, менә йөресен. Шунысы билдәле. Алардан бал алган гадәттә. Бал ниткәннәр. Биргәннәр алар. Сафарга яса итеп. Чөнки аларның җирләре юк бит. Аларның әле дә җирләре юк. Элекке Сафар җирләрендә утыралар талар. Сәфәр революцияга тиклем үк мәсетле авыл булган. Совет елдарында мәсет эшмәкәрлеге тыелгас, ул ябылган. 2016 елда Сәфәрдә өр-яңы мәсет калкып сыккан. Уны касандыр ошо мәсеттә адансы булып эшләгән дин әһленең yeәне Эльмир Зәки улы Әхмәдуллин төзеткән. Авыл тарихында яшәгән һәр нәселдең, гаиләнең тарихынан барлыкка килә һәм дә языла. Сәфәр туган якты өйрәнүчеләре ошо юлда тора.